kalima asarat ko kada to. So kada to nakukuman na itatanor kumadaklataw. Na umada ko palingat, nakagurigaw sa pagtaw, nagkurong pakasiran. Tiap sir sa darangan. Nakagiyapan dito ka kusuminin digaingat, na taritibang kadaan so kadandano madakal. Na kumpasang kamistar so kanda dito ano ka. Na aturang ka sa buntal, na uwad na karugan. Ama pagagawat tindag, kasimuktan kiran. Alang wagaring ka, asa ikasandurunan. Na mapiyang katunganay, iyaya pakasalimbut, na aya mawatang garing, na mapiyang andang ganat, iyaya kasalimbutan, na aya masik na garing, na ubang kapakisinon, ni baka malaulanda, kagkapanunso alaga, ang pangarapan pinilan, na ubang kalilipati, asa di panday kulang ka, na milarubag kukarang, na sukman sumalimon, na mapiyang mapinandar, na palaw kargan sa tao. Ikan masarat ko kada to. So kada to, nasingdaw amak kalalapis sa sigay ko alungan, nagusto ko lang, nagusto mga bitol. Na umada ko pulingad, naglibot nga suingad, paka so kadanda no tawro. Yap sir sa darangan. Kaya pendeto ka kumadalaon daingad. Na ubang kalipate aso alungan na langkap. Aso tihaya na lamba. Na uwa na garing ka. Aman sumirang kandaw akan dadamdagyan. Na ubalayok sumbiya kutang kadalun ka. Aman so aluan mada na manaulan sumadap. Kaino ilulot ka ako pamamalinding ka o bagambangan kurgas na plindingang kanian kaya sesan sa pikir o matatang kinalulot na mapiyak kumialab na sarang kamalab akan nanda to ami pangangandagami kurapiyag rusilami. Nasukman susalakaw na aya sesan sa pikir na umbuso baka kalab na di tamiya babaya kasakang pamanin dito at timbang iyong buhingan. Ikapito sarat kada to. Kada to nakapaar nagukumnang o isa kapagingad. Namada ko pagingad na kani-kaniya sa pagtao na pumagagaw siran sa alungan. Na kada so kapag ada pikiran o lagi diran na isa kapagingad. Tiap sir sa dalangan. Kaya pendeto ka kusuminin dagayngad kasakay siyarigan ko kapara gumanang. Kumabasarap pagingad na ubaana pagkagid apalalawa maror. Kabandali pangamong kupagingad na ka. Nasisino-sinuang ka umarandang ikan dato. Nawayang ka masino ay sakarumarangkom sa kapagudayaway. Nading kapangintamo ke. Tamanginon dinitamo kalayag pluban. Naumitang ka paduyog. Abalay umarandang. Nauwad na makagid at panagindala silang. Napalindingin kanian namang kauna mikuta sa dalidigan na mipampang. Kasubuso nga ranian na mapanganganda mutaw kumiyak ang balabala.